Salut à tous et à toutes, c'est Ryan360 Gaming. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo et je vais vous montrer un pack que j'avais reçu depuis longtemps, presque 2 ans. Ça va faire bientôt 2 ans, donc voilà mon pack édition Watch Dogs. Donc Watch Dogs 2 pour ceux qui ne connaissent pas. Attendez, je vais fermer les rideaux parce que... Voilà. Pour ceux qui ne connaissent pas Watch Dogs 2, en fait c'est un truc de hacker. Donc voilà, c'est un truc de hacker. Donc comme tu l'as remarqué, j'ai fait un petit truc là où j'avais posé mon pack là. Donc voilà. Désolée si je fais plus trop de vidéos en ce moment. Je compte faire bientôt du gaming. J'ai des projets sur ma chaîne qui va bientôt arriver. Des projets après les projets, qu'est-ce que ça va être, je sais pas. Mais en tout cas, je voulais vous annoncer des trucs dans cette vidéo. Qu'il y aura des pranks, du gaming, plein de trucs comme ça. Donc voilà, et désolé encore si je fais plus de vidéos. Depuis 2-3 semaines, j'ai plus fait de vidéos. Ça va bientôt faire 2-3 semaines. Ça va bientôt faire 3 semaines que j'ai plus fait de vidéos. En même temps, il y a la scolarité, enfin il y a l'école et tout. Bref, assez parlé. Je vous montre le pack Watch Dogs. Voici. Donc là, vous en doutez pas si il est déchiré et tout, hein, parce que ça fait bientôt 2 ans que je l'ai. Bon, c'est pas grave. Donc là, il y avait la figurine, donc elle est là, la figurine. Oh, elle sent trop bon la boîte. Franchement. Donc comme tu l'auras vu, il y a des figurines Naruto Shippuden, il y a des figurines ici d'Assassin's Creed et tout. Je voulais en faire une vidéo, mais voilà. Ma figurine! Ouli! Je l'ai cassé! J'ai cassé OMG! Non, bon. Voici la figurine que j'ai cassée. Oh là là, je suis trop dégueu. Item Kenway, tu tiens debout? En plus, il a des grands pieds. C'est le pire, c'est qu'il a des grands pieds. Oh, bon, écoutez, je vais laisser le truc ici. Hein. Non, bouge pas. Ici, c'est Ezio. Voilà. Je vous montre ces figurines vite. Hein. Voilà. Donc voici la figurine Marcus de Watch Dogs. Donc là ouais. Attendez. Là, comme ça, ouais, c'est bon. Là, vous devez voir le signe Ubisoft, Watch Dogs et tout. Donc, elle est assez belle, la figurine 24 cm. Et il est écrit sur la boîte. Voilà, 24 cm avec le petit pistolet. Comment ça s'appelle déjà le pistolet électrique là ou un truc comme ça. Paralysant, voilà, le pistolet paralysant. Après, ne t'étonne pas qu'il y a beaucoup de Shippuden dans ma chambre. C'est normal parce que moi j'aime bien. Voilà. Je ne vais pas te faire des allers-retours. Voici mon pack. Donc là, comme tu l'as remarqué, je filme pas avec la caméra, je filme avec l'ordi. Juste pour préciser ça. Donc voici ce qu'il y avait dans la petite pochette. Il n'y a plus rien dans la pochette. Par contre, moi j'aime bien les packs bleus. Oh, j'aime bien le pack, il est assez stylé. Bon, je l'ai eu pour Noël. Pour Noël quand j'étais en CM. C'était l'année dernière en gros.
voici donc là le premier document, le premier ranch. Watch Dogs, la deuxième figurine, je crois qu'il n'y en a que deux, c'est Wrench et Marcus. Voilà, Wrench c'est mon personnage préféré, Ubisoft, sa marque. C'est le jeu c'est l'entreprise où a été développé, donc comme Assassin's Creed, Watch Dogs 2, Rayman, plein de trucs. Ensuite, voici Punk Rock Pack. En fait, il y a des modes où on peut utiliser dans le jeu, et je crois qu'il y en a que dans les packs. Je crois qu'il y en a qu'un. Le pack de Watch Dogs 1, je crois qu'il n'y en a pas. En tout cas, moi, je préfère mieux le 2. Il y a Punk Rock Pack et Urban Artist Pack. Et là, il y a le mot de passe, je vais le cacher. Je vais cacher juste le mot de passe et je vous laisse voir. Donc, c'est en anglais. Parce qu'en fait, c'est à San Francisco. Donc, je pense qu'il a été développé soit par des Anglais, soit par des Américains. Ou alors, si je dis pas de bêtises. En fait, j'adore sentir les trucs. C'est dans mon attitude. Donc, voici la map, comme dans GTA de toute façon. Dans GTA, dans la boîte de jeu, tu trouves ça, la map. Donc, voilà. Voici la carte San Francisco. Franchement, j'aime bien cette map. Elle est trop bien faite. Voilà. Dead Sec et tout. Donc là, il y a écrit des trucs en anglais. Voilà. Donc ça, c'était la map. Voilà, c'est la map. Attends, je la plie. Comment plier une map? Comment ça se plie ce truc? Vous allez me traiter de kikou dans les commentaires. Oh my god. Voilà. Donc j'ai mis 10 ans à plier une map. Watch Dogs. Voici une lettre, une enveloppe. Ça a été aussi dans le pack, vous inquiétez pas, hein, de chez Ubisoft. Enfin, comme d'habitude, Watch Dogs 2. Voilà. Ah, j'ai mal. Donc, tu ouvres le truc comme ça, tu vois. Bon, ça, en fait, je m'en suis jamais servi. Je ne sais même pas ce que c'est. Attendez, je crois que c'est écrit là. C'est des lithographies. Lithographies. C'est écrit là, lithographie. Voilà. Je ne sais pas du tout ce que c'est des lithographies. Peut-être c'est pour écrire. En tout cas, moi, j'écris pas dessus parce que... En fait, j'avais une idée. Pardon. J'avais une idée, en fait, à faire des trucs. C'est les mettre à côté de mon tableau ou quoi. Donc voilà. Donc je vous montre. J'ai oublié de vous montrer. Alors voici Wrench. Wrench qui fait un doigt d'honneur. Donc comme je vous ai dit, c'est mon personnage préféré. Le drapeau San Francisco et tout. Je me demande comment ils font pour ne pas avoir peur. Donc là, si je dis pas de bêtises, c'est Marcus. Là, c'est Josh ou Sadara ou un truc comme ça. Comme dans Boruto, Sadara ou un truc comme ça. Sarada, non. Et ça, c'est... comment ça s'appelle? Non, ça, c'est pas Josh. Non, c'est pas Josh. C'est... je m'en rappelle plus comment il s'appelle. Ça fait trop longtemps que j'ai pas joué à Watch Dogs. Donc ce pack, ne vous inquiétez pas, il y avait le jeu dedans, mais je l'ai plus même. Parce que je sais plus du tout où je l'ai mis. Donc voilà, parce que en fait ma play elle a grillé à cause de ma mère. Donc voilà. Et voilà des stickers que j'ai collés sur
Ouais, mais te moque pas de moi, hein, parce que moi je pas. Voilà. Bref. Donc voilà, c'est la fin de ce petit pack. Donc on va remettre tout dedans. Et en fait, je vais mettre ce pack ici. Tu le verras souvent dans mes vidéos. Voici. En plus, on peut aïe. Aïe. Ça fait mal. Ça sent trop bon en fait. En plus, elle est trop bien faite la figure. Ça me fait penser à un pack de... Enfin, un pack... En fait, il y a une figurine de Legend of Zelda. Elle est sortie... Enfin, elle est sortie depuis 2014. Ça fait depuis 3 ans qu'elle est sortie. Ça me fait penser, ce pack, à chaque fois que je le vois, ça me fait penser à un pack. En fait, il y a une youtubeuse qui a fait une vidéo sur un pack de The Legend of Zelda. Donc voilà, je peux pas... je me rappelle plus le nom de sa chaîne, Elincia ou un truc comme ça. De toute façon, je me rappelle plus. À chaque fois, il me fait penser à The Legend of Zelda, la figure. Donc voici le pack San Francisco. Ah tu vois, là j'arrive. Oh, ça m'a fait mal. Voici le pack. Voilà. Bon, maintenant, il reste plus qu'à enlever ça. À le mettre ici. What? Pardon. Ensuite, on met ça ici. Par contre, la feuille est vite de bouger, ça c'est très fort appréciable. Et on met tout ça là-bas. Donc c'est parti. Je vais faire un tuto comment faire un arrangement dans sa chambre. Trop la tombe quoi. Arrête, c'est très malaisant. Donc, il faut pas de main. Voilà. Mais, voilà. Ne bouge pas. Voilà. C'est un livre comment dessiner et peindre vraiment. Est-ce que ça se voit? Donc là en fait, ces livres, c'est pas moi, c'est la médiathèque. J'emprunte des livres à la médiathèque, sauf les deux. Ça c'est un agenda. Parce que j'aime bien le mettre en fait. Parce que j'aime bien. Et voici des petits trucs à M&M, donc je vous présente un peu mon petit coin. Donc j'ai fait... Donc voici mes figurines. Voilà, mes figurines Skylanders, donc voilà. En tout cas, j'espère que la vidéo vous aura plu. Si c'est le cas, n'hésitez pas à lâcher un petit pouce bleu vers le ciel. Ça me ferait vraiment extrêmement plaisir. N'hésitez pas à commenter, partager et liker la vidéo. Et me suivre sur Skype. Je suis très active sur Skype. H24. Et puis n'hésite pas à t'abonner. Ciao!